Puila no tini chini Kiran Nagar ADC Village Committee bai luajijak chini kwtal party office kholomani panda, o panda no rwngsawi chini chikonsa hati panda, o hati panda ni achuk okra, borom gwnang puila no chobani chibai tei khulumung tei kha kaham. Aboni yagulo chini oro phai sokphaijak chini Central ni chini Tipra Motha ni sara salthungma romwi chini dophani bagwi choba khlai phainai chini chobani sengkrak bai chini dophani sengkrak chini borok gwnang sir, chini President Tipra Motha ni chini borok gwnang sir BK Rangkhol no bini jora kepsini bisingtwi chini Ramchandra lukurokni bagwi bo tini phai sokphaimani bagwi bono belai belai khe hambai tei kha kaham tei chobani chibai tei khulumung. Aboni yagulo teibo tongo chini oro chini TTAADC haphangni Honorable Deputy CM Sir Animesh Debbarma, bono belai kheno hambai tei kha kaham tei chobani chibai. Aboni yagulo teibo sokphaijak chini oro chini Central Committee TWF ni adongjwk eba President chini dophani bagwi takhuk sujak tei chairman khe chini bwrwini khorangwi tongnai chini borok manager Swapna Debbarma, bono belai kheno hambai tei chobani chibai. Tei chini district ni president borok mano Raj Debbarma, bono hambai. Aboni yagulo teibo hambai rwo chini Ramchandra Ghat Block Committee ni president, YTF ni president, TWF ni president, working president, YTF ni president, tei YTF ni working president, tei TWF joto leaders, tei chini Khowai district ni general secretary, tei chini Central YTF ni General Secretary borom gwnang Dhananjay Debbarma, tei joto chini Primary Committee ni President, Booth Committee ni President, tei joto leaders rok, tei chini oro phaima chini Village Committee ni Chairman, Member joto adong song, tei hasa samani phainai chini joto rangchakni takhuk tei bukhuk songno, hatio phainai, baniya khlainai phainai, tei painai phainai joto ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno puila no ani chobani chibai tei kaham. Bisi kolok kok salak tei jora kok tei kwrwng thamjago chini program bakho, oboni yagulo chwng abo join ma khlainai. Aboni khe short khe sanai chini main speech chini borok gwnang chini Honorable Deputy CM Sir Animesh Kokti chwng khwnalainai. Chwng saimano tini omo age chwng tini kwbangma jak kuthumlai tongo. Obono ang sana naio chini je choba, o choba kwrak nugwi tini sara Tripura ni je Tipra Mothano kebeng tongnai khe tongo hwnjak. Tini je Delhi o Jantar Mantar je dhorna wngmani yagulo, tini thai borok rok sai thangkha. Agi khe BJP sao, 60ta seat o 60ta jitinai. Tabuk khe 60ta ni pore twrwk, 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 ronjima, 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 tola kokhlai thangkha. Hwnkhe tabuk Tipra Motha nainai se borok tei chukliya hwnwi se kok sabai tongkha. Gabono chini thansa ni phan chwng jekunu samung khlaibo thansa tongkha, a thansa no chwng kwplai wngwi mano. Aboni bagwi tini sanai muchungo, chwng tei bisi tini Jonojati Morcha ni leader rok chwng oboni question khainai para phai hwnkhe. Tangkhe chini Ramchandra ni joto leaders no belai belai khe hambai maro. Tini aswk samung khlai tongmani bagwi tabuk jora chini Ramchandra Ghat o CPM wngthung, IPFT wngthung, BJP wngthung, goroa sobapon khainani jora maliya. Abo joto chini leaders ni obodan. Abo sanani muchungo takhurok. Tini thanai jorao, tini BJP IPFT sorkar phaimani swkang, tamo istihar rikha borok. Tamo sa, specially ang chini boyos korokni bagwi sajiwani. Chini bridho rok, chini aged rok tamo sa chini boyos korokno. Norok BJP IPFT sorkar vote ridi, norokno 2000 khlaiwi maso bata rina. Hwnkhe tabuk swngnani muchungo, norok ki 2000 bata mano ma khaini kami kami guri guri swmani, o kaisa thupo thapa jago, khoroksa mano, khoroksa maya amdi, jobab rwo. Kintu thik no, Durga Puja ni swkang 2000 mankha, thik ase, 5 bosor kok saliya, tabuk 4 bosor kok sakra sinai hai si. Tobung jodi sorkar gothon khaimani pore no 2000 khe maso mankha hwnkhe bosoro 12 maso 1 bosor wngo. 12 maso 2000 khe mankha bwswk phai? 24,000 phaio. 24,000 phaimani yagulo 5 bosor kok saliya, 4 bosor kok sanai. 4 into 24 khaidi bwswk phai? 96,000, 96,000 with an interest. Chini boyos korok. Tobung jodi chini borok kok rimani chini boyos korokno bata rina hwnkhe 96,000 interest bai 1 lakh ni saka dong rang manthai tongo. Tamo nok nok thangwi saka, norok rang rina bagwi, norok paina bagwi, vote paina bagwi nok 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 phaikha. Sadi, nokni thani ang 1 lakh ni bising rang manthai tongo, tei bo rang nok rina phai. Rikhai norok nas narwkdi abo nokni manthai se, a rang nokni bagwi se. Jodi rikha hwnkhe, bahamjwk bagwi bo sani narwkdi, buphayung bagwi bo sani narwkdi, bwsamari bagwi bo sani narwkdi, abo nokni manthai se. Mamani yagulo, nahamani yagulo, vote khe chwng Maharaja rinai, loi khe Maharaja rinai, tang khe chwng Greater Tipraland swnamnani nango, chini paithakni choba chwng kwplai wngnani nango. Obo chwng sinani nangnai. Tei muitu khaina muchungo, chini kormochari no 7 by commission ni sajak le, 7 by commission ni bagwi ani nogo hamya chai rwnai tongo. Joto nogo oro khoroksa khoroksa buphai tuk baham jwk tuk bwsa chai rwnai tongnai le. Ngai chai rwnai tam saka, norokno 7 by commission rinai. Chwng 2018 o chini phaimani yagulo hwnwi BJP kok rimani tongo. Phiyaba khobor goron mani teri dini khe chalok khlaisinai bo. 7 by commission mara mankha. Maya bile, nga tabuk sanani muchungo. Chini primary teacher, primary teacher khoroksa 50,000 monthly salary mankha. Bo chumung de 7 by commission mankha, kom se kom 70 80 hajar mankha ble. Bai 70 80 hajar o maso 70 hajar khe mankhe 12 mas ba 12 mas o phaikha. 12 mas o chwng 5 bosor kok saliya, 4 bosor kok no saka. A je manthai no into khlaidi, norok rang burung burung manthai tongkho. Tamo nong nok hwnkhe no abo question khlaidi. Tamo jubok rok sajak kha. Jubok rok no jotono mobile thaisa thaisa rinani hini kok rijak. Ang abo jubok rok tamo jubok no. Ang kuto bujai sani, ang mobile tongmani bile, ang maya bo, kintu chini sikla chakra mara bang saiya, kintu kwbang borok maya ni sa. Gate gate kok, tabuk tamsa, miss call ikhe chakri chao. Miss call ikhe je chakri samani, a miss call je number rimani, call je habe no di chimung ma jin sao, ale call je habe malang liya. Chakri da kebo kebo rimani call khai rimani. Maya, gata tamsa, nogo nogo chakri. Kwbangma kok rikha bole, chini bwrwi rokno free o college o porinai, omo kok rima tong bole, kwrwi, joto jumla. Kintu, chini bubagra le kok rimani, kok narwgo, bo samung bai proman phunugo. Ang sanani muchungo, daha thanai 2017 o, norok kok ya thang muitu mana, chini Longkabrani takhuk Kobir Moy Debbarma, chini dophani bagwi choba khlaitani, 2017 o chini Baijalbari kokjakmani, kogwi da thangni takhuk. Abo sanani muchungo, tini Kobir Moy Debbarma dophani bagwi se bo tini khagrap chagwi bwsani thwi ori mano hwnkhe bono naikolnai chini odhikar kwrwi de tongo. Bubagrano samani logi logi no tini ADC election swkang chwng kebono kok rima kwrwi je Tipra Motha chini phaikha chwng Kobir Moy chakri nai hinwi. Chwng kok rima kwrwi. Phiyaba tini Tipra Motha chini mani yagulo bubagrano saka je borok chini bagwi se choba khlaiwi khagrap thwi ori mano hwnkhe bono nainani chwng bini odom somoyo chwng bono naina odhikar kwrwi de tongo. Aboni bagwi tini bubagra sama logi logi no chini takhuk Kobir Moy ni bagwi job offer chwng chini Ramchandra Ghat ni chini block committee president chini borok All India borok kwrwi khe thangwi chwng job offer yapharwi mankha. Abono chini bubagra kubui. Chini bubagra samai promani o buku bai ya bo. Abono chini bubagra kubui. Abono bagwi chini bubagra sai tongo. Chwng tini bujak bai bichar maya, tongjak bai bichar maya, chwng tini rape khaijak bai bichar maya. Chini Mondri elaka kami bwthar saka bichar maya. Chini Biswajit Debbarma bwthar saka bichar maya. Chini oro, chini Baijalo Durga Chandra Rangkhol, SI tongnai, norok kebo kebo sinai tongnai muitu ma, muitu khlai. Chini o ang se chakri khai thangkha. Bo tini bo sajak bai bichar maya. Aboni bagwi chini bubagrano attack khlaimani muitu khlaina muchung phiro. Thanai 2021 o chini ADC village, chini ADC je election swkang salsa result salsa swkang chini bubagrano attack khlaimani muitu man khna bole? Pogya na bole? Pogya na bole? Chini bubagrano attack khlaimani kebo da romjak kha. Bichar maya bole chwng. Aboni bagwi tini tamo sai tong hwnkhe BJP rok sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas. Nwng jodi sabka saath no hwnkhe, nwng tini Sudhir Debbarma attack khainai no nwng tini sali sadar bai jail dai mano hwnkhe, nwng tini bubagra attack khainai tang dai. Abono chwng sino, aboni bagwi chwng tini chini bubagra sao, obo injustice wngmani bagwi no, o justice tubuna bagwi chwng chini halokno kaham narwkna bagwi chini dophano chwng thanani bagwi chwng separate research khlaiwi Greater Tipraland sannani bagwi chini bubagra chini bagwi choba khlai tongo. O choba chwng joto Tiprasa thansa wngjak, aboni bagwi buini dophano kheno ma kwlwi tongo. Aboni bagwi tini bwskang choba o chwng kwplai wngnai, o choba tei kebo kasuna manya, 100% guarantee warranty chwng bwskang choba kwplai wngnai, chwng joto lukurok tiyar ma tongna bagwi. Aboni bagwi tini bubagra sai tong le, tini bubagrano, tini buini dopharok, tini kok bai bo paiya, rang bai bo paiya, tini gyan buddhi bai bo paiya, ain sima bai bo paiya, aboni bagwi tini buini dopharok tini bubagrano kelengwi hamya hamya newspaper swiya, hamya hamya post khaio. O newspaper no chwng porinani kunu dorkar nangya. O news, chini bubagra je samani abo soi, chini bubagra je samani abo kubui, omo bai no chwng tini joto pal khai chwng bwskango sal nuknai. Ang bo tini o jorao omswk bisi kok kok salak, omswk sanani je chini bubagra chini bagwi choba khlai tongmani khai, sakni bagwi uansugwi, lungtwtwi, bohok bo mai kwrwi kwrwi tini satung oti manjak tongmani khai, chwng tini manjak maya wngkha, tang maya wngkha chwng, aboni bagwi tini chini Bubagra ni netrite, chini Honorable Deputy CM, chini Honorable CM, chini joto EM, MDC rok, chini joto chairman, joto leaders rok, tini samung salbaiya, tini kami kami guri, tini Bubagra thansa kheno tini tongo. Tini BJP rok tamni kok pirkha, Tipra Mothani ajoni MDC, tini BJP join ni kok pirma pirma, tini boro abo abo success wngwi maliya. Tai hwnkhe borokni oprojak chini public no hire khlainai mani, kintu abo success wngliya. Abono sai mano, tini borok newspaper o swi si tini oprojak public no hire khlaio. Tipra Mothani je thansani phale BJP ni MDC no burung burung tubuwi, MLA burung burung tubuwi teibo se final line wngwi tongo. Abono thansani phan. Abo joto thansani phan bising tara abo tongo. Ang bo je Bubagra je sai tongo, just 2 to 3 months khalogo chwng thansa ma tongnai, Bubagra ni choba chwng joto bini samri tongo choba wngnai, o choba bwsang kwplai wngnai, o choba tei kebo kasunani maliya. Ang bo tini o jora phai tini party office kwtal khorok thani o je phai joto chini choba ni sengkrak tei sengkrak no puila no ani bwkhaktwi belai belai no hambai tei kha kaham yapharwi ani kok somo sujini situ Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Greater Tripura dakti dakti manwi situ joto no khulumbai khe hambai.